Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom ngon lôn tuan Limto Leonardo DiCaprio Mercedes Benz. Untung Sabena, maju dapat duit, mundur dapat emas dengan password kangkung rebus. Dalam acara Haba Peukari. Habéh peukara. Uroe nyoe, lôn bi bacut informasi nyang lôn teurimong dari kabupaten, nyang bahwa Bapak Bupati Aceh Barat, Tarmizi SP MM, meulantik 100 droe peujabat dari eselon 3 dan eselon 4. Ha, dan 100 droe nyan siap ditempatkan di posisi masing-masing yang sesuai dengan ileumèe nyang na bak awaknyan. Ha, jadi, meunyoe na ileumèe masalah pertanian, dipeuduek bak pertanian, meunyoe na ileumèe masalah kelautan, dipeuduek bak kelautan. Pokok jih hana meutuka ke, nyang petani yue jak bak laôt, nyang laôt yue jak bak petani. Seperti biasa, Pak Bupati memberikan handuk siôn sapo, handuk putéh. Ya, di mana simbol daripada handuk nyan na kheueh, apabila singoh hék bekerja deungon reuôh melayani masyarakat, jadi geusampôh reuôh ngon ija putéh nyan. Dan apabila tidak mampu lagi melanjutkan amanah untuk bekerja melayani masyarakat, ngon ija putéh nyan geuyue beuôt geumanyang, tanda menyerah. Lagèe lam prang. Jadi nyang spesial, uroe nyoe hana langsong ija putéh nyan geujok bak calon-calon pejabat nyan, tapi geujok bak peurumoh pejabat-pejabat nyan. Supaya romantis. Jadi peurumoh nyang pejabat nyang ka lheueh dilantik nyan, jak bagi bak maséng-maséng bak lakoe droe. Nyang jadi pikeran takot lom tuka jok droe jok bak lakoe gob. Bercanda, bercanda. Jadi, deungon nijok nyan lé peurumoh, akan terjadi hubungan yang romantis, sehingga ke depan jih hana lé isu-isu selingkuh bak kanto-kanto di Kabupaten Aceh Barat. Meunan cerita jih. Semoga deungon na roh peurumoh awak droen, di saat menerima jabatan nyan dari Bapak Bupati, bisa melanggeng ataupun membuat awak droen semakin romantis. Beulagèe Romi dan Yuli gitu, sampoe akhir jabatan singoh teutap deungon pasangan yang sama. Amin, amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Semoga pejabat-pejabat nyang ka lheueh dilantik uroe nyoe bak tanggai 25 Agustus 2025 bisa bekerja secara maksimal, amanah, dan tentunya sesuai dengan visi misi daripada Bapak Bupati Aceh Barat, yaitu Tarmizi SP MM, juga Bapak Wakil Bupati Aceh Barat, Said Fadel SH. Semoga kompak sabe, kompak untuk Aceh Barat maju, kompak untuk Aceh Barat jaya tentu jih. Semoga patuh aturan, taat aturan, beuawai jak, beuteupat watèe, bèk teulat tamong. Oleh nyan, teuntèe jih melayani pekerjaan, bekerja dengan hati untuk Aceh Barat ke depannya. Akhir kata, lôn tuan Limto Leonardo DiCaprio Mercedes Benz, untung Sabina, maju dapat duit, mundur dapat emas dengan password kangkung rebus, mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kangkung rebus.